מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ו עמוד ב'. לאמיר הייבן דף ע"ו עמוד א', גאנץ אונטן די לעצטע דריי שורות. אבער לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה, לאמיר זיך דערמאנען ווי מיר האלטן אדערווייל. סאו האבן געהאט א זייער אינטערעסאנטע שאלה. ווען איך זאל האבן א כהן וואס ער איז גראדע אויך א פצוע דכא, ער וויל חתונה האבן צו א גיורת, ער וויל חתונה האבן צו א משוחררת, קען ער דאס טון אדער ניין? עד כאן. דו קענסט נישט חתונה האבן מיט אזא סארט פרוי. און די סיבה פארוואס דו ביסט אנדערש ווי יעדער פצוע דכא, ווייל דו האסט דאך קדושת כהן אויף זיך. יעצט אין הכי נמי די נארמאלע ישראל וואס איז א פצוע דכא, ער מעג יא חתונה האבן מיט זיי, ווייל מיר ווייסן די תורה זאגט אונז בקהל השם קען ער נישט אריין קומען, גיורת, משוחררת, דאס איז נישט קיין חלק פון קהל השם, און פאר דעם זאלסטו וויסן פצוע דכא, מיט זיי קענסטו יא חתונה האבן. אבער דו ביסט אנדערש, דו ביסט דאך א כהן, א כהן האט שפעציעלע קדושת כהן, און אויב אזוי קען זיין אז דו קענסט נישט חתונה האבן מיט די סארט פרויען. און דאס איז געווען דא די קלער, וואס איז די הלכה מיט אונזערע כהן? און אויף דעם האט רבא געזאגט, די תורה זאגט אונז לא תתחתן בם. וואס מען זעט דארטן ביי די נתינים, זענען געווען איינע פון די ז' אומות, וואס די תורה זאגט באמת אויף זיי זאלסט וויסן לא תתחתן בם. האט מען שוין געהאט געקלערט ווען איז דא די איסור דאורייתא? איז די איסור דאורייתא נאר פאר זיי זענען זיך נאכמאל מגייר? אבער נאכדעם וואס זיי גייען זיך נאכמאל מגייר זיין, דעמאלס קען יעדער חתונה האבן מיט זיי, נאר גראדע מדרבנן דא א נייע איסור. אדער ניין, די תורה זאגט מיר לא תתחתן בם, און דאס איז א איסור וואס גייט לעולם ועד. למאי נפקא מינה צווישן די צוויי מהלכים? אויב גיי איך מיטן ערשטן מהלך, די קלער איז דא נאר דאורייתא מיט א דרבנן, דעמאלס האט עס צו טון נישט מיט קדושה, ס'האט צו טון מיט ווי האב איך יא גוזר געווען ווי האב איך נישט גוזר געווען. אויב זאג איך אבער ניין מדאורייתא דאס איז אייביג אסור, נישט קיין חילוק אין וועלכע פאל, נאכן גירות, פארן גירות, אייביג בלייבט עס אסור מדאורייתא, און איך זע איינער מעג יא, אה דאס מיינט ס'איז דא אזא מושג ווי אראפנעמען איינער פון א level פון קדושה. און אויב אזוי קען איך דיר זאגן די קדושת ישראל ווערט affected, און אזוי אויך ביים כהן זיין קדושה ווערט affected, און אויב אזוי קען איך אים מתיר זיין, יא דו מעגסט חתונה האבן מיט א גיורת, דו מעגסט חתונה האבן מיט א שפחה משוחררת. און רבא האט אויפגעוויזן, רבא האט געזאגט, נאכדעם וואס מ'האט שוין געהאט די גאנצע שמועס, איז רבא צוגעקומען צו די מסקנא, אז ווען די תורה זאגט אונז לא תתחתן בם, קען נישט זיין די תורה זאגט מיר נאר זאלסטו וויסן, דו האסט איינער פון די ז' עממים, דו האסט דא א נתין, וואס ער איז נאך נישט איבערגעגאנגען נאכאמאל די גאנצע גירות process, נאר פשוט יא, די אלטע מעשה וואס איז געווען דארטן, און אויף דעם זאגט ער לא תתחתן בם. זאגט ער דאס קען נישט זיין, ווייל אזא סארט מענטש איז באמת בכלל נישט קיין חלק פון כלל ישראל, ס'איז בכלל נישט שייך צו גיין מקדש זיין אזא סארט מענטש, די לשון תתחתן בם פאסט נישט צו זיינעם. נאר וואס, זאגט רבא, אוודאי רעדט מען דא אין א פאל וואס יענער האט זיך מגייר געווען, און ער קומט יעצט פאר אונז און זאגט איין מינוט, איך בין טאקע א נתין, איך בין טאקע פון די ז' עממים, אבער קוק איך האב זיך ערליך מגייר געווען, און נאך אלץ זאג איך אויף אים זאלסטו וויסן לא תתחתן בם. אבער ס'איז דא איינער וואס מעג יא חתונה האבן. אה, ווי קען זיין כ'מעג חתונה האבן? איז דאך פשט ס'דא אזא מעשה, ס'דא אזא מושג ווי אראפנעמען איינעם פון קדושת ישראל. אויב אזוי זאג איך די זעלבע זאך פאר די כהן, זאלסטו וויסן יא די כהן איך נעם דיך אפ פון דיין דרגה, דיין דרגה קדושה האסט נישט ווי ביז יעצט, און דו גייסט טאקע אפ, און אויב אזוי קומט אויס די תוצאה איז אז דו מעגסט טאקע חתונה האבן מיט א גיורת, עסט מעגן חתונה האבן מיט א שפחה משוחררת. אבער די גאנצע געדאנק, די גאנצע מהלך איז נאר געקומען ווייל די ווארט לא תתחתן חיתון קען נישט פאסן צו איינער וואס איז נישט א חלק פון כלל ישראל, איינער וואס מען קען באמת נישט מקדש זיין, און פאר דעם מוז זיין מען רעדט פון א גיורת, אה, צו אזא סארט מענטש פאסט שוין עפעס א ווארט חיתון, און דאך זאגט מען די תורה עס איז אסור. און וועגן דעם זעה איך די לשון חיתון קומט פון א מענטש וואס מען באמת וואלט technically לאמיר זאגן געקענט חתונה האבן דערמיט. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מתיב רב יוסף, פרעגט רב יוסף, לאמיר דא ברענגען א פסוק אין נ"ך, די פסוק זאגט אונז ויתחתן שלמה את בת פרעה מלך מצרים, איז לכאורה דא רעדט מען פון א גויטע, די בת פרעה, מען רעדט נישט פון די פרעה וואס איז געווען דעמאלטס אין מצרים, נאר פרעה, זיי האבן דאך אלע געהאט די זעלבע נאמען, און שלמה המלך האט גענומען די בת פרעה. האט די גמרא פארשטאנען, דא איז נישט געווען קיין גירות, דא גארנישט געווען, ער נעמט א plain ע גויטע און די תורה נוצט די לשון ויתחתן, און אויב אזוי לאמיר דא צוריק איבערארבעטן די גאנצע זאך וואס מ'האט געלערנט אין נעכטיגע שיעור, ויתחתן פאסט יא אויף א גוי, און אויב אזוי קען איך דיר זאגן איך קען מחלק זיין צווישן דאורייתא מיט דרבנן, און אויב אזוי די גאנצע ראיה איז צופאלן. פארוואס ווייל איך זעה די לשון חיתון פאסט אויך אויף א פאלאץ וואס מ'קען נישט מקדש זיין באמת. אויף דעם זאגט די גמרא נע וואס עפעס דאס איז נישט קיין קשיא, גיורא גיירא ער האט זיך געגאנגען מגייר געווען, און פאר דעם אוודאי האט ער דא גענומען א אידענע, נו, פאסט אויף אזא סארט פרוי, האט זי מגייר געווען, ס'איז ערליכע אידענע, אבער זי אוודאי פאסט א לשון פון חיתון. אויף דעם פרעגט די גמרא, והא לא קיבלו גרים בימי דוד ולא בימי שלמה, אין די צייט פון דוד המלך, די צייט פון זיין זון שלמה המלך, האט מען נישט מקבל געווען קיין גרים. און אויף דעם זאגט די גמרא, ביסט גערעכט טאקע מען האט נישט מקבל געווען, דאס איז אבער נאר געווען מידי הוא טעמא אלא לשולחן מלכים. דעמאלטס איז געווען אזעלכע גוטע צייטן פאר כלל ישראל, און. און פאר דעם, ס'איז געווען א שטאלץ צו זיין א חלק פון כלל ישראל, און נאך מער אפילו אין די צייט פון שלמה המלך איז געווען נאך בעסער, וואס דער וואס איז געווען א חלק פון כלל ישראל האט געהאט א געלט benefit פון דעם, דאס הייסט זיי האבן באקומען געוויסע payments וואס זיי האבן באקומען פון די שטאט, פון די מלכות, און אויב אזוי מענטשן האבן זיך סתם צוגעטשעפעט צו כלל ישראל, איז וויבאלד מ'האט געזען מענטשן ווערן דא א חלק פון כלל ישראל, און באמת האט בכלל נישט געהאט קיין אינטערעסע צו ווערן א איד, זיי האבן געוואלט האבן דעם כבוד, זיי האבן געוואלט האבן דעם געלט, איז פאר דעם האט מען געמאכט א נייע גזירה, קען נישט אריין נעמען קיין גרים. אבער הא לא צריכא לה, די בת פרעה, זי קומט פון א רייכע שטוב, זי פון קומט פון א מלכות'דיגע שטוב, so די געלט, די מלכות, דאס האט נישט גערעדט צו זי, ווייל דאס האט זי anyways. אויב אזוי ווען זי איז זיך יעצט געקומען מגייר זיין, מוז זיין זי האט געמאכט א אמת'דיגע גירות לשם גירות. נו, מאכט זי ערליכע גירות, האט שלמה המלך זי געקענט מגייר זיין, און פאר דעם האט געקענט וואוינען מיט זי, און פאר דעם פאסט זייער גוט טאקע די לשון, תתחתן, ווי די פסוק זאגט אונז דארטן, ויתחתן שלמה את בת פרעה מלך מצרים. נו אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איך הער. אבער איין מינוט דו האסט א צווייטע פראבלעם וואס דו האסט נישט געטראכט פון דעם. ווייל ותיפוק ליה, איך האב דא א מורא'דיגע פראבלעם, דהא מצרית ראשונה היא. מיר ווייסן דאך די תורה זאגט מיר, ביי א מצרי איך קען זיי נישט ארייננעמען א חלק פון כלל ישראל ביז צו דריי דורות, דור שלישי יבא להם. קומט שלמה, איז מגייר עפעס א מיידל, איין מינוט, זי איז א מצרי, א מצרי קען נישט אריינקומען צו כלל ישראל, קען נישט חתונה האבן מיט א איד. און וכי תימא וועסטו וועלן טענה'ן, הנך אזלו לעלמא, דאס הייסט, ווי רש"י איז מסביר די גאנצע קשיא, לאמיר מיר צוריק גיין נאכאמאל. וואס איז די פראבלעם דא? איז דא וועגן וואס וואס ס'דא אזעלכע וואס לערנען, די שאלה איז פשוט געווען אויף שלמה המלך, שלמה ווי קענסטו טון אזא סארט זאך, דו נעמסט א מצרי, רש"י לערנט אביסל אנדערש די קשיא, רש"י איז מסביר די קשיא איז, זעה איך דאך דא ווייטער ס'דא אזא מושג די לשון חיתון פאסט פאר איינער וואס באמת קען זיי נישט נעמען, און אויב קען איך דיר זאגן ס'דא אזא מושג איינער וואס איך קען באמת נישט נעמען פאסט צו זיי די לשון חיתון, איז קען איך זאגן דארטן אויך ווען מ'רעדט פון די נתינים, ווען די תורה זאגט מיר לא תתחתן בם, קען איך אפשר צוריק גיין מחלק זיין, דאורייתא דרבנן, דאס איז באמת געווען די גאנצע מהלך וואס מ'איז אוועקגעפאלן פון דעם, ווייל מ'האט געזאגט חיתון פאסט נישט אויף אזא אן אופן וואס מ'האט זיך מגייר געווען, אבער יעצט וואס איך זע אז ס'פאסט יא, דאס הייסט איך קען זאגן חיתון, יא, בשעת זי איז זיך נישט מגייר געווען אויף אזא אזא לשון, איך קען נוצן אויף דעם דעם לשון פון חיתון, אויב אזוי קען איך צוריק צום פריערדיגע פשט, אויב אזוי לכאו' צופאלט די גאנצע זאך. און אויף דעם וועט די גמרא זאגן איין מינוט, וכי תימא וועסטו וועלן טענה'ן, נע, איך ווייס דער פרוי איז א מצרי, אבער מצרי זענען נישט קיין פראבלעמען, ווייל הנך אזלי לעלמא והני אחריני נינהו, וועסטו וועלן קומען טענה'ן, די מצרי וואס אונז זעמער דא, די מצרי וואס וואס שלמה המלך האט גענומען, נע, דאס איז א צווייטע סארט מצרים, דאס איז נישט די פון מצרים וואס האבן דעמאלטס געפייניגט כלל ישראל, די וואס זענען געווען דארטן זענען שוין לאנג דערטראנקען געווארן די ים סוף, ס'איז געשען בשעת מעשה ניסים מיט מצרים, זענען אלע געווארן אויס, און יעצט האסטו עפעס נייע חברה זענען דארטן, און פארדעם נישט דא קיין איסור. אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין. והא תניא, אונז האבן געלערנט דא א זאך אין א ברייתא, דאס הייסט בשעת אין צייטן פון די תנאים, אז אמר רבי יהודה, רבי יהודה האט דערציילט, אז מנימין, זאלסטו וויסן דעם גר צדק וואס האט געהייסן מנימין, ווער איז ער? ער איז א גר מצרי. און היה לי חבר מתלמידי רבי עקיבא, ער איז גראדע מיין חבר וואס אונז זעמיר געווען דארטן צוזאמען תלמידים רבי עקיבא. און זאלסטו וויסן, אמר, דער גר צדק האט מיר אליינס געזאגט, אני מצרי ראשון, איך בין א מצרי ראשון, ונשאתי מצרית ראשונה, חתונה געהאט האב איך צו א פרוי וואס זי איז אויך די ערשטע דור פון מצרים, אשיא לבני מצרית שניה, איך וועל זיכער מאכן מיין זון ער זאל אויך חתונה האבן מיט א מצרית וואס זי איז א שניה, אזוי האב איך פארדינט יעצט אז די קינדער זיי ווערן שלישית, ווייל אויב די מאמע איז א ראשונה און איך, די זון איז א שניה, גייטס לפי די מאמע. און אויב אזוי זאגט ער ניין, איך וועל חתונה האבן, איך וועל מאכן זיכער מיין זון האט חתונה צו א מצרית וואס זי איז א שניה, כדי שיהא בן בני ראוי לבוא בקהל, אזוי וועל איך פארדינען אז כאטשיג מיין אייניקל קען אריינקומען א חלק פון כלל ישראל, און ס'וועט מיר זיין א מורא'דיגע כבוד. טאקע איך וועל נישט קענען זיין א ריכטיגע חלק פון כלל ישראל, נישט מיינע קינדער, אבער כאטשיג מיין אייניקל. איז זעה איך דא אין די צייטן פון תנאים, דאס איז געווען אסאך שפעטער, האט מען נאך אלץ געזאגט ס'איז דא אזא מושג ווי מצרים. און אויב אזוי לאמיר צוריק גיין צו אונזערע קשיא. אויב זעה איך ס'דא אזא מושג ווי מצרים, מיינט אז איך מוז אכטונג געבן פון מצרים. איז אויב לערן איך די ווארט איז געווען, שלמה המלך ווי קענסטו נעמען אזא סארט פרוי? און שלמה איך האב דא א פראבלעם מיט דיר. אויב לערן איך פון דא ניין ס'איז דא א לשון חיתון פאר א פרוי וואס מ'טאר נישט נעמען, האב איך אויך יעצט א פראבלעם מיט דיר. און מילא וואס טוט זיך דא? אמר רב פפא זאגט רב פפא, אנן משלמה ליקי ונסיב, די גאנצע זאך איז א non starter, דאס הייסט די גאנצע זאך צו דו ווילסט אפפרעגן אונזער גמרא וואס מען האט פריער געלערנט, אדער דו האסט דא קשיות אויף שלמה, זאלסטו וויסן די גאנצע זאך מען קען נישט קומען פרעגן אזעלכע שאלות, פארוואס ווייל קוק אהער, זאלסטו וויסן, שלמה לא נסיב מידי, שלמה בכלל נישט חתונה געהאט מיט דער פרוי, וואס ער האט דא געטון איז נישט געווען א זאך וואס, אה חיתון, מען האט זיך מקדש געווען, ס'איז געווען חתונה, אה זעסט, ברענג מיר נישט קיין ראיות, די גאנצע זאך קענסטו אוועקווארפן. ווייל דכתיב ביה, ווייל אין פסוק שטייט דארטן, מן הגוים אשר אמר ה' אל בני ישראל לא תבואו בהם, והם לא יבואו בכם, זאלסטו וויסן הכן יטו את לבבכם, זאלסטו וויסן, וואס גייט געשען איז, כ'האב מורא דארטן, אז זיי גייען מטה זיין ענקער הארץ אחרי אלהיהם נאך זייער אפגעטער, זאלסטו וויסן, בהם דבק שלמה לאהבה, ווען שלמה המלך האט גענומען איינער פון די סארט חברה, איז דאס פשוט געווען לאהבה. צו אונז קען מען דאס מסביר זיין וואס דאס מיינט? אוודאי און אוודאי נישט, און חס ושלום קען זיי נישט גיין מהרהר זיין און זאגן אה שלמה, ניין ניין ניין, שלמה המלך איז שלמה המלך. אבער דאס איז קלאר וואס מען זעט פון דא פון דעם פסוק, אז קיין חיתון איז דא נישט געווען, קיין חתונה איז דא נישט געווען. און מילא קום נישט פרעגן קשיות פון שלמה, מצרי האסטו גענומען ווי קענסטו חתונה, נישט חתונה געהאט. די לשון חיתון וועסטו מיר זאגן אה okay זעסט דאך פאר פארוואס ס'איז אסור, מען רעדט דא נישט פון חתונה געהאט, פארדעם זאלסטו אלעס אפלאזן. ווען אונז ווייסן מיר די תורה זאגט אונז לא תתחתן בם, מיינט עס טאקע חתונה געהאט. און נישט גיין צוטיילן דאורייתא דרבנן, ניין ס'איז אלעס איין גרויסע זאך, ווייל חיתון פאסט נאר ווען מ'קען טאקע באמת חתונה האבן. און פאר דעם אפילו נאכן גיורת, זאלסטו וויסן ווייטער דא א איסור פון לא תתחתן בם. און אויב אזוי די ראיה וואס מ'האט פריער געהאט, דאס בלייבט. נאר דא שלמה המלך זאלסטו וויסן איז געווען א צווייטע מעשה אינגאנצן, מ'האט געהאט דא עפעס א ליבשאפט וואס ער געהאט פאר דעם האט ער זי גענומען, אבער אן א חתונה געהאט. איי וועסטו פרעגן אלא קשיא ויתחתן, די לשון אין פסוק איז דאך חיתון, אויף דעם זאג איך דיר מתוך אהבה יתירה שאהבה, מעלה עליו הכתוב כאילו נתחתן בה. ס'איז א געבארגטע term, ס'מיינט נישט דא קיין ווארט פון חתונה האבן, ס'איז פשוט א געבארגטע term ווייל זי האט אזוי ליב געהאט איז דאס געווען כאילו עפעס א געוויסע חתונה, אבער זאלסטו וויסן ס'מיינט נישט דאס און פאר דעם קיין קשיות קען מען נישט פרעגן, און צו פרעגן אויף שלמה המלך ווי מיר ווייסן קען אונז דאך אוודאי נישט פרעגן. איז לאמיר מינוט צוריק גיין וואס מען האט פריער געלערנט אבער אונז האבן פריער געלערנט אז א פצוע דכא קען חתונה האבן צו א נתינה און דאס האט דאס איז געווען בעצם אונזערע basis די פאקט וואס איך זעה די פצוע דכא קען חתונה האבן מיט א נתינה ווי קען ער חתונה האבן צו א נתינה צו א נתינה חתונה טאר מען דאך נישט האבן אלא מאי ניין ער גייט אראפ א מדריגה, ער איז א פצוע דכא, אה פצוע דכא, אה okay, די קדושת ישראל ביי דיר איז שוואכער, פאר דעם זאלסטו וויסן דו מעגסט חתונה האבן, אויב אזוי די כהן אויך, זיין קדושה ווערט אויך שוואכער, און אויב אזוי למשל צו א גיורת, מעג אוודאי חתונה האבן. נאר וואס, אמר ליה רבינא לרב אשי, רבינא האט געפרעגט צו רב אשי, והא אנן תנן, אונז האבן דאך געלערנט אין אונזערע משנה, פצוע דכא וכרות שפכה מותרין בגיורת ומשוחררת. זאלסטו וויסן א מענטש א פצוע דכא, זאלסטו וויסן, איך האב דא א היתר פאר דיך, טאקע אין כלל ישראל קענסטו נישט אריין קומען, אבער מותר בגיורת ומשוחררת. נו, קען איך דאך מדייק זיין, אז די משנה אפערירט מיר נאר דו קענסט חתונה האבן מיט אזא איינער פון די פרויען, איז הא בנתינה אסירא, דאס מיינט אין אנדערע ווערטער, א נתינה מעגסטו נישט חתונה האבן. יא, איך האב דיר געגעבן עפעס א געוויסע היתר, גיורת יא, משוחררת יא, אבער נתינה ניין דאס אוודאי נישט. און אויב אזוי לכאורה ווי קענסטו מיר קומען זאגן, אה, נתינה איז אויך okay פאר זיי? איז אמר ליה האט אים געענטפערט ניין, לטעמיך, דו קומסט דא מדייק זיין יעדע ווארט קוועטשן פון די משנה, ווייסטו וואס, אימא סיפא, לאמיר גיין צו די סיפא פון די משנה, ווייל די סיפא זאגט אונז, ואינן אסורין אלא מלבוא בקהל, ווי עס ברענגט שפעטער א פסוק, אז די איסור פאר זיי איז אריינצוקומען צו קהל, און אויב אזוי קען איך יעצט מדייק זיין, הא בנתינה שרי, דאס הייסט פונעם סוף פון די משנה אליינס קען איך מדייק זיין, אנהייב זאגסטו מיר נאר דער איז מותר הייסט אה אנדערע נישט, אבער צום סוף זאגסטו מיר ניין, זאלסט וויסן זענען נאר מותר בקהל דאס זענען זיי נישט. אה דאס הייסט אלע אנדערע יא? ווער איז אלע אנדערע נתין וואס איז אויך נישט קיין חלק פון קהל? זעה איך אז מען מעג. so אין די משנה אליינס פון די רישא זעהט אויס נתינה זענען אסור. סיפא איז משמע ס'איז מותר. so זעהסט דאך די משנה אליינס האסטו conflicting information. אלא נאר וואס? מהכא ליכא למשמע מינה זאלסטו וויסן די משנה קען איך נישט צונעמען, פון די משנה קען איך נישט ברענגען קיין ראיה, און פון דעם הייב נישט אן צו פרעגן קיין קשיא פון די משנה, ווייל ווי דו זעהסט, לפי דיך אליינס די גאנצע משנה קלאפט נישט. אלא מאי, אוודאי נישט אז די משנה איז א סתירה, נאר דו ווילסט פרעגן, זאג איך דיר עד כאן, אז מיר פרעגן פון דא, איך דיר ברענגען דאס, פרעגן פון דא, אז מיר פרעגן פון די רישא, איך ברענג א ראיה פון די סיפא, דו וועסט מיר פרעגן פון די סיפא, איך ברענג א ראיה פון די רישא, און וועגן דעם זאלסטו וויסן, פון די משנה קען מען נישט פרעגן. זאגט די הייליגע משנה, עמוני ומואבי אסורים. איינער וואס קומט פון עמון, איינער וואס קומט פון מואב, ווי דער פסוק זאגט אונז, זאלסטו וויסן, זיי טארן נישט אריינקומען צו קהל ישראל, און פאר דעם אסורים, מען טאר נישט חתונה מיט זיי, ואיסורן איסור עולם, און דער איסור בלייבט לעולם ועד. נישט ווי מען האט פריער דערמאנט ביי מצרי, דור שלישי יבא להם, עפעס נאך א געוויסע צייט איז דא א היתר, ניין. עמון און מואב, דאס איז אסור פאר אייביג. אבל נקבותיהם, אבער זייערע פרויען זאלסטו וויסן מותרות מיד, זיי קומען זיך מגייר זיין, און זיי זאגן איין מינוט איך קום פון מואב, איך קום פון עמון, איך קען אריין קומען? זאג איך יא, געזונטהייט קענסט אריין קומען, ענקער מענער נישט, אבער דו אלס פרוי מעגסטו יא, און פארשטייט זיך אז מיט דאס קינדער זענען די קינדער כשר'ע קינדער. זאגט די משנה ווייטער, מצרי ואדוני, א מצרי און א אדומי, אינם אסורים אלא עד שלש דורות, ווי מ'האט פריער דערמאנט, ווען ס'קומט צו מצרי, איז נישט נאר מצרי אליינס נאר אדומי אויכעט, די ערשטע דור קען נישט אריינקומען, די צווייטע דור וואס איז זיך מגייר קען אויך נישט אריינקומען, דור שלישי יבא להם, און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, דאס איז געזאגט געווארן אחד זכרים ואחד נקבות. די איסור פאר די ערשטע צוויי דורות איז סיי פאר זכרים און סיי פאר נקבות, אזוי אויך שפעטער ווען זיי גייען ווערן מותר, דור שלישי, ווייטער אחד זכרים און אחד נקבות. איז רבי שמעון מתיר את הנקבות מיד. רבי שמעון זאגט ניין, ביי מצרי און אדומי, דו ווייסט ווען איך דארף ווארטן צום דריטן דור, דאס איז נאר ביי זכרים, אבער נקבות, זיי קענען קומען גלייך. איז אמר רבי שמעון, זאגט רבי שמעון, דו ווייסט וואס, איך וועל דיך אויפווייזן אויכעט, ווייל קל וחומר הדברים, די גאנצע געדאנק וואס איך זאג דא איז לכאורה א מורא'דיגע קל וחומר, א פשוט'ע קל וחומר, און לאמיר דאס מאכן צוזאמען. ומה אם במקום שאסר את הזכרים, איסור עולם, מה דאך ביי עמון ומואב, וואס זאלסטו וויסן, יעדער וואס איז א מענליכער מאן דארטן, הייסט יעדער זכר, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אסור איסור עולם, קיינמאל עסט נישט האבן קיין היתר קענסט נישט אריין קומען, נאך אלץ התירו את הנקבות מיד, זאגט ער אה דיין ווייב זי וויל זיך מגייר זיין, דיין טאכטער זי וויל זיך מגייר זיין, יא געזונטהייט גלייך, ווארטן ניין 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 גארנישט ווארטן, דו מאן בלייב אינדרויסן לעולם ועד, נישט דו דיינע קינדער דיינע אלעס בלייבט אינדרויסן, אבער דאס הייסט די זכרים, אבער די נקבות גלייך קענען זיי אריין קומען. נו, קען איך דאך מאכן א קל וחומר, מה דאך דארטן וואס דא אזא שטארקע איסור פון מענער, איז מקום שלא אסר את הזכרים אלא עד שלש עד שלשה דורות, אין א פלאץ ווי למשל אין מצרים מיט די אדומים, וואס דארטן זאגט ער זאלסטו וויסן, יא דו מאן דו דארפסט בלייבן דרויסן, דיין זון דארף בלייבן דרויסן, אבער דיין אייניקל יא ער קען שוין אריין קומען. דאס הייסט ביי די מענער דארטן אויך שוין דא א געוויסע קולא, אינו דין, איז דען נישט די קל וחומר צו זאגן שנתיר את הנקבות מיד? איז אוודאי דארף איך דיר זאגן זאלסטו וויסן די נקבות, אה זיי קענען גלייך אריינקומען. מה דאך ביי די עמון ומואב וואס די מענער קענען קיינמאל נישט קומען, קען מען די פרויען גלייך קומען. דא ביי די מצרי און די אדומי וואס די מענער קענען קומען נאר גראדע נאך דור שלישי, איז אוודאי וואלט געדארפט זיין די הלכה איז אז די ווייבער זיי קענען גלייך קומען. און פאר דעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, איך האלט ווייבער זיי קענען אייביג קומען. נאר מען דארף מחלק זיין צווישן עמון און מואב מיט מצרים און מיט אדומי. ווען? ביי די ביי די זכרים. עמון און מואב קיינמאל נישט, מצרי און אדומי זיי קענען קומען נאך דור שלישי. אמרו לו האבן תנא קמא געזאגט צו אים צוריק צו רבי שמעון, אם הלכה נקבל. דאס הייסט אויב דו זאגסט עס במסורה פון דיינע רעבעס, דו ווייסט עס שוין צו זאגן, דעמאלטס גייען מיר זיך נישט קריגן, האסט א מסורה. דאס איז וואס ר' משה רבינו געגעבן מסיני, איז אוודאי נעמען מיר דאס אן. אבער ואם לדין, אויב דו לייגסט עס אויפן טיש דא כאילו, לאמיר עס צונעמען, דו האסט געברענגט א קל וחומר, לאמיר זען צו עס איז ריכטיגע קל וחומר, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן רבי שמעון, יש תשובה, מען קען עס אפפרעגן, ס'איז א שיינע קל וחומר אבער איך קען עס דיר אפפרעגן. אמר להם, האט רבי שמעון געזאגט ניין זאלסטו וויסן לא כי, ערשטנס וויל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט אפפרעגן די קל וחומר, ס'איז א solid קל וחומר עס נישט קענען אפפרעגן, ווי מיר זעען שפעטער די גמרא פרובירט צו גיין אפפרעגן, מיר זעען פארוואס מ'קען נישט אפפרעגן, עמיר זעען אויפן קומענדיגע עמוד. אבער נאך א זאך זאגט ער זאלסט וויסן, הלכה אני אומר, די מציאות איז אז איך זאג דיר דא הלכה, איך ברענג דיר א זאך וואס איך ברענג דיר במסורה, זאלסטו וויסן הלכה איז, אזוי ווי איך האב יעצט געזאגט זאלסטו וויסן הלכה אני אומר, און פאר דעם איך מאך דיין קל וחומר, און מצרי, זאלסטו וויסן, דור שלישי יבא להם, אבער די פרויען זיי קענען קומען גלייך, און ווי ווייס איך קל וחומר פון די עמון ומואב, אזוי ווי דארטן די פרויען קענען קומען גלייך, איז דא אויך די פרויען קענען קומען גלייך. זאגט די הייליגע גמרא, מנא הני מילי. לאמיר מיר צוריק גיין צו די משנה. די משנה זאגט אונז, אז איינער וואס איז עמונית, מואבית, זיי זענען מותר אריינצוקומען צו כלל ישראל. און אויף דעם פרעגט ער, פון ווי ווייסטו דאס? אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, לאמיר דיר ברענגען צו א מעשה מיט דוד, גוליית, שאול המלך, און ער זאגט אזוי, דאמר קרא, די תורה זאגט אונז אין פסוק דארטן, וכראות שאול את דוד יוצא לקראת הפלישתי, שאול המלך זעהט דא דוד המלך, ער גייט זיך יעצט שטעלן אקעגן גוליית. איז אמר אל אבנר שר צבא, זאגט ער פאר אבנר זיין שר צבא, און ער פרעגט אזוי, בן מי זה הנער אבנר? אבנר זיי מיר מיט מסביר, זעסט די בחור וואס גייט דא ארויס? ווער איז דאס? ויאמר אבנר, און אבנר זאגט אים, חי נפשך המלך אם ידעתי. איך האב נישט קיין אהנונג איך ווייס נישט. כאילו, let me make my research, איך וועל אויסטרעפן. אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, וואס ולא ידע ליה? שאול המלך האט נישט געוואוסט ווער דוד המלך איז? והכתיב שטייט דאך אין פסוק ויאהבהו מאוד ויהי לו נושא כלים, זיי האבן זיך שוין געקענט דוד המלך מיט שאול, זיי זענען שוין געווען באקאנט צוזאמען. שטייט דארטן אז שאול המלך האט עפעס א רוח וואס איז אריינגעגאנגען אין אים, און דוד המלך האט אים געהאלפן מיט דעם, געשפילט אויף דעם, ער האט אים געמאכט א חלק פון זיינע נושא כלים, איז על כל פנים זיי האבן זיך זיכער געקענט. קומט שאול און פרעגט, אה, ווער איז דאס דער וואס גייט זיך יעצט קריגן מיטן פלישתי? זאגט די גמרא, ניין ניין ניין, האסט פאלש פארשטאנען, אלא אאבוה קא משאיל, ער פרעגט דא אויפן טאטן, ווער איז זיין טאטן? אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, והא אביו לא ידע ליה, וואס האט נישט געקענט זיין טאטן? והכתיב שטייט דאך אין פסוק, והאיש בימי שאול זקן, בא באנשים, ואמר רב, ואיתימא רב אבא, ווען די פסוק זאגט אונז איש, לאמיר דיר מסביר זיין פון וועם רעדט מען דא, זה ישי אבי דוד, מען רעדט דא ערשטנס פון ישי וואס ער איז געווען דער טאטע פון דוד. יעצט וואס מיינט דא אין פסוק בא באנשים, זאגט ער אזוי, אז כשנכנס איז געווען באוכלוסיא, ויצא באוכלוסיא. ער איז געווען איינער פון די גרויסע הויפטן אין די מיליטער דארטן, האט געהאט אונטער זיך 600 טויזנט army חברה. סאלדאטן האט ער געהאט אונטער זיך. so ער איז נישט געווען עפעס א קליינע שיק אינגל דארטן, נאר געווען עפעס א גרויסע זאך. עס קען נישט זיין מען האט נישט דערקענט, שאול אין דיין אייגענע מיליטער, איינער וואס פירט 600 טויזנט סאלדאטן זאלסטו נישט קענען? קען נישט זיין. און פון דעם ישי מוז אויך זיין אז ער האט אים געקענט. נאר אזוי דארף איך פארשטיין וואס רעדט דא פון די פסוק, וואס בעט דא שאול המלך, זיי מיר מסביר ווער דאס איז. אויף דעם זאגט די גמרא הכי קאמר שאול, דאס האט שאול געזאגט. איך מיין נישט זאגן ווער איז, אוודאי איך ווייס ער איז דוד, און איך ווייס ער קומט פון די שבט יהודה. נאר האט געזען אויף אים עפעס אזא regal וועג וואס ער גייט ארויס צו אים, האט געזען עפעס אזא מלכות אין אים, און אויף דעם האט ער זיך געוואונדערט, אי מפרץ אתי, קומט ער פון שבט יהודה אבער דאך פרץ, אי מזרח אתי, דער קומט אריין פון די גזע פון זרח. און ער זאגט אזוי, אי מפרץ אתי, אויב קומט ער פון פרץ, דעמאלס מלכא הוי. דער יונגל וואס גייט דא ארויס, איז נאך געווען יונג דעמאלס, ער גייט נאך ענדיגן, ער וועט נאך אנקומען צו ווערן קעניג. שהמלך פורץ לעשות דרך, ואין ממחין בידו. ווי מען ווייסט דאך די נאמען פרץ איז פון לשון פרצת, אויפגעשפרייט, אויפגעהאקט, כאילו, אים גייט נישט אן, ער דארף אנקומען פון איין פלאץ צום צווייטן, ער גייט אדורך, ער שניידט אדורך, איי אנדערע פעלדער דארטן אנדערע דאס, ער איז קעניג, מלך פורץ גדר. פאר דעם זאגט ער, לאמיר אים זיין מברר פון ווי ער איז, ווייל קומט ער פון דארטן, דער גייט נאך ווערן קעניג איין טאג. און און אויב אבער אי מזרח אתי אבער קומט ער פון זרח, איז חשיבא בעלמא הוי. okay, ס'איז ווייטער שבט יהודה, און איך זע ער האט עפעס צו זיך, אבער ט'ווערן א חשוב'ע איד אבער קעניג, נע, פון דעם דארף איך נישט מורא האבן. נאר אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, מאי טעמא אמר ליה שאל עליה, וואס איז אים יעצט עפעס איינגעפאלן, לאמיר ניט זיין ווער דאס איז, okay, גאנץ א שיינע שריט, א שיינע וועג פון גיין, מלכות'דיג, זייער פיין און וואויל, אבער וואס איז עפעס יעצט געשען מער ווי פריערט? און אויף דעם זאגט די גמרא דכתיב ווייל אין פסוק שטייט וילבש שאול את דוד מדיו, אז פאר ער איז זיך ארויסגעגאנגען זיך שטעלן קעגן גלית, האט שאול גענומען זיינע קליידער, זיינע פאנצער קליידער, און האט עס אנגעטון פאר דוד המלך. איז די לשון מדיו איז באמת רמז למידה, כאילו א מאס, און פון דעם זאלסטו וויסן כמידתו, וואס איז געשען איז, אז די פאנצער קלייד האט זיך אנגעפאסט צו דוד המלך. יעצט וכתיב ביה בשאול, ביי שאול שטייט, משכמו ומעלה, גובה מכל העם, ער איז געווען א הויכער, הויכגעשטעלטער, העכער ווי יעדער מכל העם, און אויב אזוי, דוד המלך נעמט יעצט די קליידער פון שאול, באמת וואלט עס געדארפט זיין loose פון אלע זייטן, אסאך צו גרויס, נישט באקוועם, און פארקערט אפשר נאך אפילו געפערליך, גייט מען אזעלכע סארט קליידער אריין אין א מלחמה, אבער ניין, ס'איז געווארן צו זיין מידה, און דא האט ער זיך שוין דערשראקן, מיינע קליידער פאסן צו יענעם, איך דארף אויסגעפינען וואס איז זיינע זיידעס, פון וואו קומט ער, וואס איז זיין שלשלת, און דאס איז געווען זיין שאלה, ער האט געוואוסט ער איז דוד, ער האט געוואוסט ווער זיין טאטע איז, ווער זיין שלשלת איז, דאס דארף איך אכטונג געבן, ווייל אויב קומט ער פון פרץ, ער וועט מיך איבערנעמען, פון אים וועל איך עפעס ווערן, פון אים דארף איך אכטונג געבן. קומט ער פון אנדערע, okay, דעמאלטס וועט ער ווערן א חשוב'ער איד. איז אמר ליה דואג האדומי, האט דואג האדומי געזאגט צו שאול, זאלסטו וויסן, עד אתה משאיל עליו אם הגון הוא למלכות אם לאו, דו האסט נאר מורא, יא הגון למלכות, נישט הגון למלכות, און דאס איז דיין פראבלעם דא, שאל עליו אם ראוי לבוא בקהל אם לאו. דעם דארף מען זיך נאכפרעגן בכלל, קען ער בכלל אריינקומען צו כלל ישראל? איז ער באמת בכלל א כשר איד? פארוואס מאי טעמא? וואס זאל איך גיין בודק זיין מיט אים? תירוץ איז ווייל דקאתי מרות. ווער איז געווען רות? המואביה, זי איז געווען א מואביה. נו, עמון און מואב זאגט דאך די תורה מען קען נישט נעמען פון זיי, אבער ער איז אייניקל פון מואב, so אפשר זאגט ער אים צום קעניג, לאז אפ דיינע שאלות, יא קעניג נישט קעניג, אפשר דארף מען סתם אזוי ארויסווארפן, אפשר בכלל נישט קיין כשר איד. איז אמר לאבנר, האט אבנר געזאגט צו דואג, איך הער וואס דו ווילסט דא אפשר מעורר זיין א ספק, אבער תנינא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, זי איז א פרוי, אויב אזוי לכאו' וואלט נישט געדארפט זיין קיין שום פראבלעם, און אזוי די תורה זאגט אונז קלאר די פראבלעם איז נאר די מאן, די מואבי אבער נישט מואבית, און אויב אזוי, דא דאך אלעס פיין און וואויל, so וואס הייבסטו אן צו קלערן דא? נאר אויף דעם האט מען געזאגט, זאלסטו וויסן אלא מעתה, אה, דו ווילסט לערנען אזוי, ווייל די תורה זאגט אונז אזוי, דו ווילסט מאכן א דיוק, אויב אזוי טענה'ט דואג, אלא מעתה, ממזר ולא ממזרת, אויב קומסטו מיר דרש'נען כאילו נאר זכר נישט נקבה, נו, ווען די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן איך קען נישט האבן קיין ממזר, מיינט עס אויך נאר מענער, אבער ממזרת מעג איך יא נעמען? אויף דעם זאגט ער ניין, ממזר כתיב, די גאנצע געדאנק פון ממזר קומט דאך פונעם לשון מום זר, און דא גיי איך נישט מאכן קיין חילוק צווישן א מאן און פרוי, so ביי עמון און מואב קען איך מחלק זיין, עמונית, אבער א מואבי איז א פראבלעם אבער נישט עמונית, מואב אבער נישט מואבית. אבער דא ממזר קענסטו נישט מאכן דעם דיוק, ווייל אין דעם ווארט אליינס ליגט שוין אז יעדע איינער מיינט מען. זאגט ער כ'הער, אבער וואס מיט מצרי ולא מצרית? לכאו' וואס שטייט ביי מצרי, וואלט איך אויך געדארפט גיין מדייק זיין אז מצרי איז נישט קיין מצרית. אויב קומסטו מדייק זיין, נו. אין הכי נמי ביי ממזר קען מען נישט מאכן דעם דיוק, אבער דא קען איך דאך יא מאכן דעם דיוק. און פאר דעם זאגט ער ווייסט וואס איך בין גערעכט, יא, איך הער דיין טענה. און פאר דעם הייבט ער אן מיט א נייע מהלך. און פאר דעם זאגט ער אזוי, שאני הכא, דמפרש טעמא דקרא. דו ווייסט פארוואס דא איז אנדערש און די פרויען זענען טאקע מותר, און פאר דעם זאלסטו וויסן מואבית, זי איז okay, ווייל דא זאגט מיר קלאר די תורה, דו ווייסט פארוואס ווען איך האב א מאן א מואבי קען איך אים נישט נעמען, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן ווייל דאמר קרא די תורה זאגט אונז, על אשר לא קדמו אתכם בלחם ובמים, דאס איז זייער פראבלעם געווען, און פאר דעם זאגט ער דרכו של איש לקדם ולא דרכו של אשה לקדם, און אויב אזוי די גאנצע פראבלעם איז נאר געווען מיט די מענער, די פרויען זיי זענען געווען okay, און פאר דעם זאגט ער, ווען ס'קומט מואבית, יא גיי איך דא מאכן א דרשה, זי איז okay אבער ער נישט okay. מואב די זעלבע זאך, ער איז א פראבלעם זי איז נישט קיין פראבלעם. מה שאין כן די אלע אנדערע וואס ווילסט גיין מאכן א דיוק, דארטן האב איך נישט דעם הסבר. דארט זאגט נישט תורה פארוואס. אז די תורה זאגט נישט פארוואס מיינט עס יעדעם איינעם. נאר דא אז די תורה זאגט מיר טאקע יא פארוואס, קען איך פארשטיין. די מענער, זיי זענען טאקע included אין דעם סיבה, אויב אזוי זענען זיי טאקע אסור. פרויען וואס פאסט נישט אריין אין דעם סיבה, פאר דעם זענען זיי מותר. אבער ווייטער זאגט דואג זאלסטו וויסן, היו להם לקדם אנשים לקראת אנשים, לכאו' זאגסטו אזוי פשוט עס איז נאר א דזשאב פאר די מענער, ניין, די מענער וואלטן געדארפט גיין צו די מענער, ונשים לקראת נשים, און די פרויען וואלטן געדארפט זיין גיין דארטן באדינען די פרויען, און אויב אזוי, די פאקט וואס זיי זענען נישט ארויסגעגאנגען, קומט זיך זיי די זעלבע שטראף, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, ווען די תורה זאגט מיר א מואבי קען נישט אריינקומען א חלק צו כלל ישראל, מיינט עס סיי מענער סיי פרויען, און אויב אזוי קען זיין טאקע דער דוד המלך אז ער טויגט נישט. און פאר דעם זאגן גייסט דיך זארגן יעצט יא א קעניג נישט קיין קעניג, זאלסטו וויסן דעם אינגאנצן קען מען אפפרעגן, און פאר דעם אישתיק איז ער טאקע געבליבן שטיל. נאכדעם וואס שאול הערט דא דעם גאנצע שיחה דא צוזאמען, איז מיד ויאמר המלך שאל עתה בן מי זה העלם, okay לאמיר דא מברר זיין וואס טוט זיך מיט אים, וואס איז טאקע די הלכה מיט אים, איז ער ראוי לבוא לקהל איז ער נישט ראוי לבוא לקהל? מען דארף געדענקן אז שאול המלך האט צוגעזאגט זיין אייגענע טאכטער פאר דער וואס גייט געווינען, דער וואס גייט באזיגן גלית, און מילא זאגט ער okay ווייסטו וואס, never mind קעניג דאס וועט ער זיכער נישט ווערן לכאורה אבער ערשט לאמיר ווייזען בכלל איז דער איינער וואס קען אריין קומען צו קהל צו קהל פון כלל ישראל צו נישט, און פאר דעם מ'וועט זעהן יעצט ווי די גמרא גייט ווייטער גיין דאס מיר לאזן פאר די קומענדיגע שיעור, כאילו ווייל ער ניט טוישט דעם לשון, פריער האט ער גענוצט דעם לשון פון נא, און יעצט מאכט אים סתם אזוי אוועק און זאגט אים אה, ווער איז יענער לאמיר ווייזען, איז ער בכלל א כשר'ע איד, ווי קוק איך אים אן בכלל, ווייל פון איין זייט האב איך יעצט א ספק צו זאגן okay די מאמע איז אבער ס'איז דורכן פארן און די פארפארן איז okay, אזוי זאג איך דיר ניין ניין ניין, די סיבה איז דאך געווען על שלא קדמו, דאס איז געווען א פראבלעם וואס קיינער האט נישט געטון, אויב אזוי אזוי ווי די מענער זענען אסור זענען פרויען אסור, און פאר דעם זאגט ער okay ווייסט וואס לאמיר אונז גיין מברר זיין, לאמיר זען בכלל וואס איז די status ווי האלט דוד המלך בכלל.